Une dì di sabide al passave pai cjamps di forment e i siei dissepui a cjapavin sù spîs e dopo di vêju disgragnelâts cu li mans, ju mangjavin. Alore un pôcs di fariseos ur diserin: Parcè po fasêso ce che nol è permetût di sabide? Jesù ur rispuindè: No vêso mai let ce che al à fat David, cuant che lui e i siei compagns a vevin fam? Cemût che al è jentrât te cjase di Diu e al cjapà i pans de ufierte pal Signôr, ju mangjà e ju rindè a di chei che a jerin cun lui, seben che a podevin mangjânt dome i predis. E ur disè ancje chiste: Il Fi dal om al è paron de sabide. Une altre sabide Jesù al jentrà te sinagoghe e al tacà a insegnâ. E al jere li un om che al veve la man diestre paralizade. I dutôrs de leç e i fariseos lu tignivin di voli par viodi se al vuarive in dì di sabide, par cjatâ fûr un rimpen cuintri di lui. Ma Jesù al cognosseve i lôr pinsîrs e i disè al om che al veve la man paralizade: Jeve sù e ven chi tal mieç. L'om al jevà sù e si metè li. Po Jesù ur disè: Us domandi, in dì di sabide, isal permetût di fâ ben o fâ mâl, salvâ une vite o piardile? E cjalant ator, i disè al paralitic: Slungje la man. Lui lu fasè e la man e vuarì. Ma lôr si emplarin di rabie e a cuistionavin fra di lôr sun ce che a podevin fâi a Jesù. In chei dîs Jesù al è su la mont a preâ e al passà dute la gnot preant Diu. Rivât dì, al clamà dongje di se i siei dissepui, in sielzè 12, e ur dè il non di apuestui: Simon, che lu clamà ancje Pieri, e Andree, so fradi, Jacum e Zuan, Filip e Bartolomio, Matieu e Tomâs, Jacum, fi di Alfeo, e Simon, che al veve di sorenon Zelot, Giude, fi di Jacum, e Giude Iscariot, che plui indenant al diventà il traditôr. Dismontât jo cun lôr, si fermà suntun plan. E jere une grande schirie di dissepui e une grande fulugne di int vignude di dute la Giudee, di Gjerusalem e dal oramâr di Tîr e di Sidon. A jerin vignûts par scoltâlu e par jessi vuarîts des lôr malatiis. Ancje chei che a jerin lambicâts dai spirts triscj a vignivin vuarîts. A cirivin ducj di tocjâlu, parcè che lui el veve une fuarce che el vuarive ducj. E Jesù, alçant i voi viers dai siei dissepui, ur diseve: Furtunâts vuatris puars, parcè che il ream di Diu al è vuestri. Furtunâts vuatris che cumò o vês fam, parcè che o sarês saziâts. Furtunâts vuatris che cumò o vaîs, parcè che o ridarês. Furtunâts vuatris, cuant che chei altris us odearan e us butaran di bande, cuant che us vilanaran e a spresearan il vuestri non, tant che vergugnôs par colpe dal Fi dal om. Stait contents in chê dì e gjoldêt, parcè che la vuestre ricompense e je di sigûr grande tai cîi. Di fat, a fasevin precîs i lôr paris cui profetis. Ma puars mai vuatris che o sês siôrs, parcè che o vês za vude la vuestre consolazion. Puars mai vuatris che cumò o sês passûts, parcè che o varês fam. Puars mai vuatris che cumò o ridês, parcè che o sarês avilîts e o vaiarês. Puars mai vuatris, cuant che ducj i oms a disaran ben di vuatris. Di fat a fasevin precîs i lôr paris cui profetis fals.